Nyob zoo tag nrho peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube. Hmo no kuv yuav los muab ib txoj dab neeg piav pub tag nrho rau peb tsoom phooj ywg hauv YouTube mloog na. Sawv daws los sib cog nrog kuv mloog seb txoj dab neeg yuav xaus mus li cas. Ces thaum ub muaj ib kwv tij os, txom txom nyem ces niam thiab txiv tuag tag, txom txom nyem tsis muaj niam muaj txiv li na. Ces tus tij laug tias, Ab, me kwv ntxawg, wb ob leeg xwb es txom nyem tag npaum li no, tsis muaj niam muaj txiv li ces kuv ho mus khwv noj khwv haus lawm los tshuav koj, koj tsis tau luag. Ces me kwv ntxawg, cia tij laug mus yuav ib tug niam tij los ua rau wb noj. Ces tus kwv ntxawg txawm hais tias, Tij laug, yuav los yuav mas txom nyem tag npaum li wb no es, kuv ces kuv twb muaj koj lawm tab sis mas koj tsis muaj leej twg tu koj li ces yuav los koj mus yuav ib tug niam tij los nrog wb nyob. Ces tus me kwv zoo siab hais tias, Zaum no ces tij laug yuav mus yuav tau ib tug niam tij los ces yog hlub yus ces yus tsis txom nyem lawm no lauj. Ces cia tus tij laug ntawd mus tham tham hluas nkauj ces mus yuav tau ib tug hluas nkauj los ua poj niam. Ces nyob nyob thaum xub los nyob ces kuj hlub tus me kwv ntxawg kawg nkaus li na, yeej hlub kawg siab nrho ntag. Ces tus me kwv ntxawg zoo siab hlo hais tias, Zaum no kuv niam tij los lawm ces kuv niam tij hlub hlub kuv ces nyaj kuv yuav tsis ntshaw noj ntshaw hnav lawm. Tab sis tsis zoo li tus me kwv ntxawg siab xav, nyob tau ib lub xyoos tom qab xwb, niam tij ntxeev siab phem tag lawm. Tij laug mus qhov twg lawm ces niam tij cem cem tus me kwv ntxawg lauj, cem cem ces yeej tsis hlub me tub ntsuag li, txom txom nyem lauj, hnav khaub khaub hlab xwb yeej tsis pub rau noj tsis pub rau hnav li. Ces ua ua ces tus tij laug los ces nws yeej tab meeg cem tab meeg ntaus rau tus tij laug ntsia ces tus tij laug hais tias, Ua cas koj yuav phem luaj li, koj tsis hlub kuv tus me kwv ntxawg li, koj yuav ntaus nws tag npaum li no? Ab, niag neeg phem, tub nkeeg li tub nkeeg na, koj niag tub ntsuag niag kas ntsuag no na, tub nkeeg li tub nkeeg, txib tsis tau ib qho dab tsi li na, ces kuv tsis muab ntaus xwb las, zoo no ces tsis pub mov rau noj li hos. Es yog hais tias koj hlub nws tag npaum li no ces seb koj yuav yuav nws los koj yuav kuv xwb no ces tus tij laug tsis vim tsawg thiab, ntshai tsam ib ntsis ho nrauj lawm ces tsis muaj nyiaj mus yuav tau ib tug lauj ces tus tij laug nrog tus niam tij ua thiab lauj, tsis hlub ces cem cem ntaus ntaus tub ntsuag txom txom nyem tsis muaj mov noj, khaub khaub hlab, ntiab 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 me tub ntsuag ces tub ntsuag txawm khiav mus txog rau pem tom ib lub zoov loj loj rau pem tom ib tog kev lawm lauj, deb heev ces tshaib tshaib plab ces me tub ntsuag cia li xaj lauv ntawd lawm na, tsis hnov li lawm lauj. Ces pw pw ib hmo kaj ntug tav su dua zog, xeev zog lawm ntag. Tshaib tshaib plab thiab ces pw niag qhov ncauj rua u rau saum ntuj. Ces ua cas muaj ib tug niag plis los, ib tug plis txawm rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj los txog ntawd ces niag plis txawm hais tias, Ub, ua cas muaj ib niag dab tsi tuag pw ntawm kev ntawd rua ncauj u ne? Yog tus dab tsi ne? Kuv sim lam cev tes rau soj ntxim tuag na. Ces nws twb hnov lawm, thaum ntawd tub ntsuag xeev lawm ntag os. Ces txawm cev loo tes rau tub ntsuag lub qhov ncauj ces Tub ntsuag tom kiag khov li khov, tub ntsuag tsis tso li lauj. Ces plis quaj thov quaj thov tub ntsuag los tub ntsuag yeej tsis tso li. Quaj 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 da quaj da los tub ntsuag tsis tso li. Ces me plis hais tias, Me tub ntsuag, kuv thov koj tiag tiag li, koj txhob tom kuv, koj tso kuv. Yog hais tias koj yog me tub ntsuag txom txom nyem tiag no ces koj tso kuv, wb mus ua luam, wb mus ua luam es kuv mus hu nkauj rau luag tej mloog ces kuv mus hu nkauj rau mab sua mloog ces mab sua muab nyiaj muab kub rau koj es txhawb koj lub neej me tub ntsuag. Tiag tiag li os, tiag li ntag, koj tsis ntseeg kuv ces kuv yeej tsis dag koj li. Koj tseem tsis ntseeg kuv thiab ces tag li no li ntag os tub ntsuag. Koj tsis ntseeg kuv no ces koj muab ib txoj hlua coj los khi kuv tso no. Ces tub ntsuag yeej tom rawv ces tub ntsuag mus tu tsuag ib txoj hmab coj los khi kiag me plis lub duav ces mam muab tso ces ob tug los, ob tug los ces ob tug mus taug kev, taug taug kev mus ces mus ntsib pab niag suav. Pab niag suav hais tias, Tub ntsuag, ua li cas koj yuav coj rawv niag plis ntawm koj xwb, koj coj dab tsi? Ua, nej txhob hais li koj, kuv tus me plis no txawj txawj hu nkauj zoo hos. Koj tus plis koj niam txawj hu nkauj npaum li cas na, koj sim kom hu sob, koj kom hu tau ces peb muab nyiaj muab kub rau koj tiag. Seb nej hais tiag los hais dag xwb mas tsis txhob dag lawm. Tiag tiag lauj, yog hu tau nkauj ces peb muab nyiaj muab kub rau koj ntag. Es me plis, koj hu nkauj os. Ces me plis mas piav yeev hu nkauj mas zoo li zoo lauj. Ces hu tag ib txoj nkauj ces lawv muab nyiaj muab kub ntau ntau rau tub ntsuag. Ces rov mus, mus mus ntsib ib pab suav thiab. Pab suav hais tias, Tub ntsuag, ua cas koj pheej cab rawv koj niag plis ntawm koj es koj cab ua dab tsi na? Ab, nej txhob hais li koj, kuv tus me plis txawj txawj hu nkauj hos. Ua yus niag plis zoo koj xwb niam txawj hu nkauj ntag, yog txawj hu nkauj tag npaum koj no koj sim kom hu peb mloog sob. Ces tus me plis, me plis hu nkauj os. Tus me plis niam piav yeev qoj tes qoj taw qoj ib ce ces hu lub me suab suab soob nkig nkuav mas hu zoo li zoo lauj. Hu tag nrho ces lawv hais no ntag lauj, Tub ntsuag, koj tus me plis ntawm koj hu nkauj zoo dhau lawm, koj puas kam muab muag rau peb na? Ces tub ntsuag tias, Ub, kuv tsis kam pob, kuv tus me plis kuv tsis kam os. Kam los mas, koj muab rau peb, peb muab nyiaj muab txiaj ntau ntau, muab nyuj twm rau koj cab mus yug, muab rau koj thauj coj pais tsav koj lub neej os. Ntshe kuv tsis kam os. Tus me plis lawv hais kiag, Tub ntsuag, kam kiag los mas, koj kav tsij kam kiag, lawv twb muab nyiaj muab kub muab nyuj muab nees rau koj thauj mus lawm, kav tsij kam kiag. Ces tub ntsuag quaj quaj, me plis tias, Me tub ntsuag, txhob quaj mas, txhob quaj es kam kiag, lawv twb muab ntau rau koj es koj txom txom nyem, coj mus txog es koj ua ib lub tsev koj nyob mog. Ces tub ntsuag quaj quaj ces tub ntsuag tias, Aw, ces ua li mas. Tub ntsuag muab kiag rau pab niag suav ces me plis hais rau pab niag suav hais tias, Es no, nej muab ib qho quav ciab los kuv lub taub hau no. Muab kiag qhov quav ciab nplaum kiag rau plis lub taub hau ces ib me pliag ces mus mus ib me pliag ces tus me plis ntawd muab kiag tawb niag quav ciab ntawd dawb hlo ces tus plis ya plho los lawm lauj. Ces Tub ntsuag los tsis tau txog tsev ces plis twb los txog ua ntej lauj, nkawd twb yeej ua lub tsev phem phem dab dab tuag lawm. Ces tub ntsuag los tsis tau txog ces me plis twb los kev yeev ntawm tsev lawm. Ces tub ntsuag thauj nyiaj thauj kub thauj nees nroo ntws los lauj. Los txog ces me plis twb nyob ntawd lawm. Me plis, ces koj twb ho los lawm na? Txawm yog li no es kuv thiaj hais tias kom koj txhob quaj quaj no, kom koj kam kiag no ces yog li no ntag. Ces tub ntsuag zoo siab ces me plis hais tias, Me tub ntsuag, lab nyiaj lab kub no ntau lawm ces cia wb ua ib lub tsev rau koj nyob. Ces nkawd ua kiag tau ib lub tsev zoo zoo, tsev ntsa iab rau tub ntsuag nyob ces nkawd rov qab tuaj mus khwv nyiaj lauj. Nkawd rov tuaj mus mus pom ib pab suav, pab suav rau hais li qub thiab. Tub ntsuag, cas koj pheej coj rau niag plis ntawm koj es koj coj ua dab tsi na tub ntsuag? Ab, nej txhob hais li ntawd, kuv tus me plis txawj txawj hu nkauj. Yog li koj sim kom hu es peb muab nyiaj muab kub rau koj saib. Tiag los? Tiag tiag los mas. Me plis, koj hu nkauj kiag rau lawv mloog. Ces me plis mas piav yeev tib tug me me aiv yiag txias hu lub me suab nkauj soob soob nkig nkuav xwb. Ces lawv nyiam nyiam lauj, hu tag nrho ces lawv taij yuav thiab ntag lauj. Lawv hais tias, Tub ntsuag, muab koj tus me plis rau peb, peb muab nyiaj muab kub kom ntau rau koj yom. Ab, tub ntsuag yeej paub tias zoo li qub thiab ntag no. Ab, yuav los sis yuav los mas, sis nej muab nyiaj muab kub kom ntau rau kuv, peb mam muab kom ntau qhua rau koj npaj no na. Ces muab nyiaj muab kub rau nyuj nees thauj, thauj kiag tub ntsuag saud los mus thiab lauj. Ces pab suav ntawd coj tus plis ntawd nrog lawv mus. Plis ces tub ntsuag yeej muab los rau ib qho niag quav ciab rau. Ib pliag lawv hais, Tus me plis zoo nkauj tag mus li no muab qhov niag quav ciab no nti pov tseg seb cas pheej muab los ne. Rau muab nti kiag tus plis ya plaws lawm. Ces cov niag suav ntawd mas khuv xim khuv xim ua cas muab nti ua tsi lauj. Ces tub ntsuag los tsis tau txog, plis twb rov qab los txog li qub thiab. Ces ua ob peb ntsug luam rau tub ntsuag ces tub ntsuag muaj muaj lauj. Tub ntsuag muaj muaj ces tu qaib coob coob, tu qaib vam vam ces tub ntsuag lawv pub nyiaj pub kub rau qaib noj xwb, qaib rog rog, rog daj rhuv xwb. Ces niam tij tuaj ncig pom ces niam tij pom tub ntsuag xuas nyiaj xuas kub pub qaib xwb ces niam tij tias, Ua me tub ntsuag, ua cas koj tij laug wb tsis hlub koj kiag li? Ua cas tsam no koj khwv li cas koj lub neej zoo tag mus li no li? Koj yuav muab nyiaj muab kub pub qaib xwb os tub ntsuag. Es niam tij, twb yog tias tij laug neb siab phem, neb cem cem no ntaus kuv es kuv tshaib tshaib plab kuv pw tawm kev, ib tug me plis los cev tes rau kuv qhov ncauj es kuv tom nws txhais tes nws thov thov kuv es nws los nrog kuv nyob es nws mus khwv nyiaj rau kuv xwb los mas niam tij. Ab, yog li ces me kwv ntsuag, yog li koj tij laug wb los wb txom txom nyem li thiab, koj puas kam koj tus me plis rau tij laug coj mus ua ob peb ntsug luam rau wb na? Ob, niam tij, ntshe kuv tsis kam pob. Tej zaum kuv tsis kam os, tij laug neb siab phem li kuv tsis kam os. Tus me plis niam tawm plaws tuaj. Me tub ntsuag, kam kiag los mas, kam kiag rau koj tij laug nkawd coj mus ib ob hnub xwb os. No ces Tub ntsuag quaj quaj, tub ntsuag tsis zoo hais li cas li ces tub ntsuag tias, Ua li mas ces coj los coj. Ces niam tij muab coj los rau tij laug coj mus ua luam. Tij laug coj mus ces Suav pom ces Suav hais tias, Tub ntsuag, ua cas koj es coj rawv niag plis ntawm koj ua tsi na? Ob, nej txhob hais li koj, kuv tus plis no txawj txawj hu nkauj hos. Koj tsis kom hu nkauj rau peb mloog, peb muab nyiaj muab kub ntau rau koj sob. Seb nej hais tiag los hais dag xwb, kuv yeej kom hu ces nws hu seb nej puas muab xwb. Muab los mas, ho yog tsis hu ces seb koj hais cas xwb os. Ua li kiag los mas. Me plis, koj hu nkauj rau lawv mloog. Plis xam xam xwb ntag lauj, plis yeej tsis quav ntsej li ntag. Me plis, koj hu nkauj rau lawv mloog na has. Plis xam xam, plis yeej tsis quav ntsej ntag. Ob, niag plis no ua cas txaus ntxub tag mus no na? Neb, peb yeej hais tias koj niag plis tsis txawj na, koj mam dag tshaj plaws na, koj niag plis koj yeej tsis txawj na. Niag plis no ces ua kom yus puas ntsej muag xwb, tsum khiav mus. Nkawd rov qab mus mus ntsib Paj Suav dua thiab. Paj Suav hais tias, Tub ntsuag, ua cas koj pheej coj rawv niag plis ntawm koj, koj coj dab tsi na? Ob, nej txhob hais li koj, kuv tus plis txawj txawj hu nkauj hos. Koj sim kom hu nkauj peb mloog, peb muab nyiaj muab kub rau koj sob. Tiag tiag los? Tiag los, peb yeej tsis dag koj li na. Me plis, yog li koj sim hu nkauj sob. Me plis xam xam xwb ntag, plis yeej tsis hu li ntag. Plis, koj hu nkauj na has. Plis yeej tsis hu li ntag. Ne, peb yeej tias koj niag plis koj tsis txawj hu nkauj os. Lawv thuam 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 lub ces thaub mas txaj li txaj qhov muag ces lawv dhau lawm ces nws coj tus plis mus tau peb hnub nkaus na, zoo li qub xwb. Nws npau taws cab los txog tom kev, nws muab kiag tus plis ntawd ntaus tuag na. Muab ntaus tuag lawm ces muab khuam rau saum niag khib ntoo ces los txog tsev. Tus niam tij hais tias, Ua cas koj mus li cas koj tsis tau ib qho nyiaj qho kub li na? Niag ntsej muag plis no, nws yuav hu nkauj qhov twg? Kom hu mas nws xam xam, kom hu mas nws xam xam xwb, lawv tseem thuam kuv luag kuv thiab na. Npau kuv taws kuv muab nws ntaus tuag khuam tom tsob ntoo tod. No ces twb tau peb hnub plaub hnub tsis pom xa mus rau tub ntsuag li ces tub ntsuag tuaj ntag. Tub ntsuag tuaj hais tias, Niam tij, tij laug puas tau coj kuv tus plis los na? Ho yog tub ntsuag, koj niag plis no ces tij laug coj mus niam hu nkauj qhov twg na? Coj mus tau peb hnub no yeej tsis hu ib txoj nkauj li na. Mus ntsib mab ntsib suav kom hu nkauj los nws xam xam, kom hu nkauj los nws xam xam. Koj tij laug npau taws, koj tij laug muab ntaus tuag khuam tom tsob ntoo tod. Ua yus, tub ntsuag mob siab ces ceev ces tub ntsuag quaj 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 ces khiav ntuj khiav teb los ces los txog ntawm tsob niag ntoo phaj khaum, ua cas tus me plis khuam saud tiag ces quaj plhws quaj plhws ces tam tseeb ua cas yus tej niam tij tij laug na siab phem tsis txaus rau yus, tseem ua rau yus tus plis thiab. Quaj quaj kav liam seb kuv lam muab tus ntoo no ntov txua ua ib lub dab npuas coj mus pub kuv cov npua. Ces nws muab kiag tus ntoo ntawd ntov kiag txua tau ib lub dab npuas loj ntev coj los pub nws cov npua ntag. Pub nws cov npua mas rog rog mas tawv ci tshiav xwb lauj, tib co zoo nkauj mas tawv ci tshiav xwb. Niam tij tuaj mus tom teb los niam tij los pom tub ntsuag cov npua rog rog. Niam tij tias, Tub ntsuag, cov Cas koj puab tsi koj cov npua yuav rog tag npaum li no lawm? Niam tij, twb yog tij laug neb siab phem, neb muab kuv tus me plis ntaus khuam tom tsob ntoo tod, kuv quaj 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 txaus ces kuv ntov tus ntoo ntawd coj los ua dab npuas pub kuv cov npua xwb ces ci rog li no tiag. Ob, yog li no mas me tub ntsuag, muab rau kuv es nim no kuv coj pem pub koj tij laug wb li seb puas rog. Ub, kuv tsis kam os, ib tsam neb siab phem. Kam los mas, wb yeej tsis ua li ntawd li os. Kam kiag os. Cas pheej ib zaug los mas niam tij, koj hais ib zaug ces tsis lawm leej twg os, yog neb xwb ces tsuas yog neb, neb thiaj ua rau kuv xwb. Coj los coj mus ces niam tij tuaj kwv lub dab npuas coj pem pub niam tij cov npua ces yuav yuav tag zog mas cuag daim vuas xwb ces cov npua yuav vau li lauj. Ces tij npau taws, ua cas pub yus cov npua yuav yuag tag npaum no tim lub dab npuas no xwb ntag. Niam tij muab txhib tsuag tsuag rauv kiag, kub tag nrho tshuav ib nyuag qhov nyaj luaj ib nyuag xib li no, tshuav ib nyuag daim tog tw, nqa los lawm tau ib vas thiv nkaus, tsis xav mus thiab. Tub ntsuag tuaj nug, niam tij, kuv tuaj nqa kuv lub dab npuas mus pub npua, kuv tsis muaj dab npuas pub npua. Ntuj, tub ntsuag, koj sim saib kuv cov npua na, tim koj lub dab npuas xwb ntag lauj. Kuv coj los pub na, kuv cov npua yug li yug yuav tuag li na, cuag daim vuas xwb twb yuav vau nrad na. Es koj tseem hais dab tsi, npau taws kuv muab txhib rauv tas na. Ntuj, niam tij, cov tij laug neb siab phem rau kuv tag ib sim neej li na. Kuv pub twb rog tas mus na, neb pub ho yug yog ua cas no na. Txhob muab txhib rauv, nim no tsis raug los xa tuaj rau kuv los, cov neb siab phem ua li neb na, zoo li neb ntag lauj. Siab phem mus neb ces neb tsis tau lub ntuj ntoo li los mas. Ces mus quaj hlib quaj hlib quaj hlib ces tshuav ib nyuag tog ntoo ces tub ntsuag nqa coj los ua tau ib lub zuag, ntsis tub ntsuag cov plaub hau, ntsis mas ntev ntev zoo zoo nkauj, cov plaub hau mas yag txias dub nciab xwb. Niam tij tuaj pom niam tij mas ntshaw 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 tag npaum li lauj. Ub, me tub ntsuag, koj xuas dab tsi zawv koj cov plaub hau thiab ntsis koj cov plaub hau, cas koj cov plaub hau yuav ntev thiab zoo nkauj tag npaum li koj na? Niam tij, tij laug neb siab phem li, neb muab kuv dab npuas txhib rauv los mas, kuv tuaj hlib hlib tshuav ib nyuag tog ntoo es kuv muab coj los ua ib lub zuag ntsis xwb os. Ob, yog li ces me tub ntsuag, koj kam no ces muab qiv rau kuv coj mus ntsis koj tij laug wb lub. Kuv tsis kam, neb siab siab phem li. Ab, yav tag mas yog yav tag, zaum no yog zaum no los mas, qiv kiag rau wb, wb ntshaw thiab os. Ab, ua li los ua li los mas. Muab los muab no ces muab rau nkawd coj mus ntsis nkawd ob lub ces, ho yus tij laug li los hle tag, niam tij li los hle tag huv huv, tib lub taub hau do cuag mag qos xwb. Tij npau taws, tij pob hlawv thiab, kub du lug. Tau ob peb hnub tub ntsuag rov qab tuaj. Niam tij, kuv tuaj nqa kuv lub zuag. Ntuj, tub ntsuag, tub ntsuag, koj puas paub hais tias koj lub zuag na? Hle hlo txoj phuam rau saib na. Koj lub zuag na, ntsis koj tij laug wb cov plaub hau hle tag huv no na, tshuav ob niag taub hau dawb paug yog ob niag mag qos xwb na. Chis tsis chis kuv muab nws pov hlawv. Quaj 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 thiab lauj. Niam tij, niam tij, cov tij laug neb siab phem luaj li rau kuv. Siab phem tag siab phem dua li, yuav ua li cas niam tij. Mus quaj hlib quaj hlib hauv qhov cub ces tsis muaj dab tsi kiag li lawm na, hlib hlib ces pom ib lub noob taum pauv daj nyob hauv. Ab, kav liam cia kuv lam muab lub niag noob taum pauv no coj mus noj seb. Ces nws nqa lub niag noob taum pauv no coj los noj. Muab noj tag ces, o, mus nram kiab nram khw os, tso paus tsw tsw qab ces mab suab mas caum hnia caum hnia mas tub ntsuag, koj tso paus rau peb hnia, peb muab nyiaj muab kub rau koj lauj, cas tsw qab tag mus no li os. Ces tub ntsuag tso paus rau lawv hnia ces lawv muab nyiaj muab kub ntau ntau rau tub ntsuag. Mus txog lwm lub nroog los tso paus rau lawv hnia mas tsw tsw qab mas lawv caum taij caum hnia caum hnia muab nyiaj muab kub ntau ntau rau ces rov muaj nyiaj muaj kub lauj, rov muaj nyiaj muaj kub ntau ntau ces los tsev ces rov muab nyiaj pub qaib, muab kub pub npua, ces muaj muaj tas zog. Tus me plis los tsa tub ntsuag lub neej muaj tas zog li na. Ces niam tij rov tuaj mus tom teb los ces niam tij los pom ces niam tij hais tias, Tub ntsuag, ua cas ntu no koj rov qab muaj nyiaj muaj kub tag zog li, yog koj ua li cas na tub ntsuag? Es niam tij, tij laug neb siab siab phem, twb yog hais tias neb muab kuv lub zuag pov hlawv, kuv tuaj quaj quaj hlib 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 tsis muaj dab tsi os, pom ib lub niag taum pauv nyob hauv kuv lam muab coj los noj. Kuv mus tso paus tsw tsw qab ces poj mab yawm suab raws hnia, lawv muab nyiaj muab kub rau kuv xwb los mas niam tij. Yog li no ces cia es nim no koj tij laug mus khwv rau wb thiab seb. Tau kawg los mas no ces nkawd siab siab phem tag zog thiab lauj. Ces tus tub ntsuag hais tias, Niam tij, yog hais tias koj kib lub taum pauv rau nim no tij laug noj tag no ces koj muab tij laug no qhov quav xaws os. Ces niam tij tias, Tsis xaws, xaws lawm thiab ces tsis dim pa lawm ces cia txhob xaws lauj no ces kib nim no ib lub taum pauv daj rau tij laug noj tag ces tij laug tsa tsa plab tiag lauj, tsa tsa plab ces tso tso paus ces tsis tsw qab hos, tsw tsw phem lauj, tsw tsw phem ces mus ncig tab laj ces cav niam khav mus tso paus rau lawv hnia es kom lawv muab nyiaj muab kub rau na. Mus tso paus rau lawv hnia mas tsw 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 mas lawv yeej tsis nyiam kiag mas lawv muab nws raws ntxiv qhov quav ntsuab tom niag tub ntsuag no. Nws cov paus na tsw tag mus no pheej tuaj tso rau peb hnia peb yeej hnia tsis taus li lawm. Peb sawv daws muab nws raws ntxiv kiag. Ces lawv sib tw poog pog muab niag tij laug ntawd ntxiv qhov quav lauj, ces tsam tsam plab tso tsis tau quav tawm li lauj. Tso tsis tau quav tawm ces khiav los txog tsev ces, Koj niam, kuv yuav tuag li lauj zaum no, kom koj ntxiv kuv thiaj li mus tso thiaj tsis tsw heev rau lawv na, koj tsis ntxiv. Kuv mus tso ces tsw ntxiag tsw ntxiag rau lawv xwb ces tsw phem dhau lawm ces zaum no lawv muab kuv qhov quav ntxiv lauj, lawv muab qhov quav ntxiv kuv yeej tsis tau kev dim pa ib qho qhov twg li ces koj tsis pab kuv ces kuv yuav tuag lauj koj niam lauj. Ces nrhiav txiab, tos ces kuv nrhiav txiab los txiav xov, nrhiav txiab los tsis muaj txiab, nrhiav riam tsis muaj riam li. Koj txiv lauj, nrhiav kawg tsis muaj li ces zaum no pab tsis tau koj tsam koj tuag ces cia kuv xuas qhov ncauj ntxo xov. Niam tij rau los qhov ncauj ntxo cov xov ntawd tu tag nrho ces ua yuav nrov tsuag los mus ces txhaws nkaus niam tij qhov ncauj qa tas ces niam tij ua tsis tau pa ces niam tij tuag lauj. Niam tij tuag ces tij laug quaj quaj, tij laug quaj quaj ces muab niam tij faus tag ces tub ntsuag tias, Tij laug, tau niam tij zoo li no los vim yog neb Txoj kev npam kev khaum neb tsis hlub kuv, neb tsim kuv loj dhau lawm ntshe yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua xwb nawb. Vim yog kuv niam thiab kuv txiv nyob saum lub ntuj thiab muab lub ntuj thiab daim av lub qhov muag coj los ntsia. Neb yeej tsis hlub kuv tiag tiag li, neb muab kuv tsim txaus dhau lawm. Ces li no ces yog kev npam thiab kev khaum na. Ces kuv zaj dab neeg me plis los tsa ntsuag lub neej zoo lawm tiag tiag na.